Prosesu servisu kona-ba Greater Sunrise nian tama ona iha meza diskusaun, no daudaun ne'e iha hela faze estudu espesífiku. Sesta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2023, Ministru Petróleu no Minerais, Victor da Conceição Soares, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ko'alia kona-ba progresu servisu Greater Sunrise nian. Aleinde ne'e, informa mós ba Primeiru-Ministru kona-ba projetu maioria ne'ebé iha faze do campo, iha hela segundu trimestre, no tuir informasaun ne'ebé iha, sei muda fali ba terseiru trimestre. Kona-ba progresu Greater Sunrise, hatene katak Greater Sunrise agora kontinua iha meza de diskusaun, agora tama ona iha faze de estudos mais espesializadu, espesífiku ba concept selection, ne'ebé agora la'o hela. Kontinua ne'e kestaun ida ne'ebé agora daudaun konsórsiu agora diskute iha nivel joint venture sira. I prontu, agora daudaun ANPM ne'ebé agora hanesan reprezentante do governu, ne'ebé agora daudaun hanesan halo hela komunikasaun ida-ne'e, ne'ebé kontinua la'o ba fatin. Prontu, ida-ne'e mós atualiza, i no mós kona-ba projetu Bairru nian ne'ebé tama ona iha faze de sesasaun do kampu, maibé uluk iha segundu trimestre, maibé agora daudaun informasaun fó katak bele estende tan ba terseiru trimestre. Tanba iha indikasoens ke presaun aumenta i sei bele estende tan. Enkuantu iha setór mineiru, daudaun ne'e iha hela konkursu públiku ba bloku 49, ne'ebé lansa iha fulan kotuk, no daudaun ne'e tama ona iha faze konkluzaun nia laran. Kona-ba setór mineiru, agora daudaun konkursu públiku ba blokus, 49 blokus ne'e lansa durante fulan hirak nia laran ba kotuk, i agora daudaun tama ona iha faze konkluzaun, mulai dia 22 de maio ne'e sei loos taka ona, maibé iha interese boot emprezas nasionais i internasionais, entaun ANPM halo tan estensaun ba semana balu. I até agora rejista 13 empresas internacionais no locais que interese investe iha setór mineiru. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.